Shalom ras mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen Tuhan i ja pa pe kita ringan. Si bengketi ka sermon PJJ-nta guna tanggal 23 seh 29 Agustus 2026. Ope sibenaken sermonta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, Bapa si mada kegeluhen kami, metedeh mesikel kami guna nandai Kam reh bagesna i bas geluh kami, gelah e kari mbaba perubahen ku bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. E maka bere hikmat kepentaren man kami, gelah banci kari reh bagesna pengangkai kami kerna kataNdu. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan PJJ-nta ibuat i bas 1 Johanes 2 ayat 3 seh 11, bagenda kata Dibata. Adi patuh kita ngikutken perentah Dibata, tandana kita nandai Dibata. Adi lit kalak ngatakenca maka itandaina Dibata, tapi la ikutkenna perentahNa, perguak kap ia, janah kata si tuhu-tuhu i bas Dibata nari la lit i bas ia. Tapi ise si ngikutken kata Dibata, ia me si engkelengi Dibata alu sempurna. Alu enda sieteh maka kita enggo ersada ras Dibata. Kalak si ngataken maka ia nggeluh ersada ras Dibata, ia arus nggeluh bagi Jesus Kristus. O teman-temanku si kukelengi, perentah si kusuratken man bandu enda labo perentah si mbaru, tapi perentah si ndekah nge si enggo ipeseh man bandu mula-mulana nari. Perentah si ndekah e me berita si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Amin bage gia, pedah si kusuratken enda banci ikataken pedah si mbaru, erkiteken perentah e enggo ialoken i bas Jesus Kristus, bage pe i bas kam. Sabap kegelapen enggo bene, janah terang si tuhu-tuhu enggo ersinalsal. Kalak si ngataken maka ia nggeluh i bas terang, tapi nembeh atena seninana, si tuhuna ia i bas gelap denga nge seh paksa enda. Kalak si engkelengi seninana, i bas terang kap ia nggeluh, janah i bas ia la lit si erbahanca kalak si deban ndabuh ku bas dosa. Tapi kalak si nembeh atena seninana, i bas gelap kap ia. Ia erdalan i bas gelap, janah la ietehna ku ja ia lawes, sabap la ia erpengidah ibahan gelap e. Seh i jenda pengogen kata Dibata. PJJ-nta i bas minggu enda, enda kari silakoken alu metode BGA, baca gali Alkitab. Janah sieteh maka enda merupaken surat. Jadi, kita er-BGA alu genre surat. Lit telu tahap i bas er-BGA. Si pemena, apa yang kubaca, ntah pe kai si kuoge. Adi ia genre surat, e maka i bas apa yang kubaca enda, kita kari ndarami karakter ntah pe tema. Alu bage kari dung kari si dat karakter ntah temana, e maka si identifikasi kerna karakter ntah tema e. Adi tema ningen berarti lit je kata si ulih-ulihi rusur. Adi karakter banci kata kita, kam, ia, aku. Janah i bas surat, kerina lit karakterna, tapi la kerina lit temana. E maka si pemena si darami lebe adi lit tema, berarti si identifikasi kita tema. Tapi adi la lit kar tema, e maka bengket kita ku karakter. E maka sinen teksta enda, mari si bengketi i bas tahap si pemena enda, apa yang kubaca ntah kai si kuoge. Adi si perdiateken teksta 1 Johanes 2 ayat 3 seh 11 enda, lit kari piga-piga tema si banci sitemuken i bas teksta enda. Janah, maksimalna kal kari empat tema si gargari, gelah banci optimal kari kita ndatken pesanna. E maka, adi si perdiateken teksta enda, lit i jenda enggo iidah kami empat tema si ibahan kami. Si pemena lit i je kata ngikutken ntah ikutken. E kari banci siidah ayat 3, 4 ras 5. Lit ka i je tema kena perentah ntah pedah. E seri ka ertina kata perentah ras pedah enda? Enda banci kari sijumpai i bas ayat 3, 4, 7 ras 8. Bage pe lit tema kegelapen ntah gelap, e banci kari siidah i bas ayat 8, 9 ras 11. Bage pe terang, e kari banci siidah i bas ayat 8, 9 ras 10. E maka mari siidentifikasi kai nina kerna tema enda. Misalna ngikutken. Banci siidah ikatakenna kerna ngikutken enda, adi patuh kita ngikutken perentah Dibata, tandana kita nandai Dibata. Bage pe kari seterusna sidarami kerina kata ngikutken. Jenda kari bas slide enda enggo banci siidah. Bage pe perentah, adi patuh kita ngikutken perentah Dibata, tandana kita nandai Dibata. Bage pe sinen ka kari si lit kerina kata perentah, siidentifikasi ka. Bage pe kegelapen, sebab kegelapen enggo bene nina. Janah sinen ka kerina kari si lit i je kata-kata kegelapen. Ras terang, janah terang si tuhu-tuhu enggo ersinalsal. Jadi, banci kari siidah i bas contoh slide si enggo ibahan kami enda. Kenca kari enggo siidentifikasi kerina tema si lit i bas teksta enda, e maka bengket kita ku bas irisan ayat. Enda kari caranta ndarami ayat sentralna. E maka sidarami si empat tema ndai i bas ayat piga ia beririsan. Adi sinen ndai kata ngikutken, ikutken, e beririsan ia ras kata perentah pedah i bas ayat 3 ras 4. Janah perentah pedah kegelapen terang e beririsan ia i bas ayat 8. Adi kegelapen ras terang beririsan ia i bas ayat 8 ras 9. Jadi enda me kari ayat sentralna 3, 4, 8, 9. Jadi si sentral kal ia ayat 8-na sebab lit je telu si beririsan. E maka banci sisimpulken arah tema enda ndai, arah irisan ayatna, enda sibahan kesimpulenna. Patuh ngikutken perentah Dibata, tandana nandai Dibata. Berarti kegelapen enggo bene, janah terang si tuhu-tuhu enggo ersinalsal. Kalak si ngkelengi seninana i bas terang, tapi kalak si nembeh atena seninana i bas gelap denga. Jadi, arah tema si enggo idatken kita ras enggo sijumpai ka ayat sentralna arah irisan ayat, e maka bengket kita ku bas tahap si peduaken, e mekap apa pesan Allah kepadaku. Arah tema-tema ndai kai ate Dibata pesehna man banta. E maka, enda kari lit alat bantunta P3JT. P e berarti pelajaren. Pelajaren berarti sesuatu yang baru. Lit perintah, e yang harus dilakukan. Si peteluken P-na peringatan, e sebuah teguran. Janah janji, e lo kari janjita man Tuhan, tapi kai janji Tuhan si aloken kita? Janji e berarti sesuatu yang didapatkan. Teladan, e contoh untuk diikuti. E maka mari sigargari kai si dat pelajaren arah tema-temata ndai. Adi enggo ban kami jenda contohna, pelajarenna misalna, nandai Dibata labo terjeng nambahi pemeteh kerna Dibata, tapi memiliki pengalaman erdibata arah kepatuhen ngikutken perentahNa. Banci ka kari siisi kerina piga kita si pulung, apai kita si ndatken pelajaren hal si mbaru arah tema-tema si enggo identifikasi ndai, mari sitamaken bas pelajaren. Perintah, contohna man kami jenda, kelengilah Dibata alu sempurna, alu ngikutken perentahNa. Peringatan, ola jadi kalak perbual, la sue kata ras perbahanen. Perkataan nandai Dibata, tapi perbahanen i bas gelap, e gelarna perbual. Janji, kalak si nggeluh i bas terang la lit i bas ia si erbanca kalak si deban ndabuh ku bas dosa. Janah teladanna, engkelengi senina bukti nyata nandai Dibata. E maka, i bas PJJ-nta kari i bas sektorta masing-masing, mari siisi kerina kita ngisisa kai pesan si enggo idatken kita arah teksta. Kerina kari kita muat bagin. Jadi jenda sitik si ibahan kami, lit ban kami i jenda pesan fasilitatorna, adi siidah pengetahuan tentang Tuhan merupakan tema favorit i bas agama kuno. Hal enda sangat umum i bas kelompok agama si dungna kari enda itandai sebagai kaum Gnostik nina kin. Sebab i bas bahasa Junani, gnosis enda ertina pemeteh, ntah pe pengetahuan. Amin pe paksa si e langa bo lit aliran Gnostik e, ia berkembang i bas abad si peduaken nge, tapi piga-piga motif dasar enggo lit. Johanes menggunakan kata kerja mengetahui enda lit 40 kali. Sebabna, tujunna, gelah arah suratna si gendek enda banci iangkai perpulungen enda, kai kin erti mengetahui e alu payo, gelah ula kari terjeng mpebagesi pengangkan intelektual ngenca, bagi si jadi favorit i bas agama-agama paksa si e. Adi sinen, Johanes menekanken kal penandai kerna Dibata enda, kepeken labo terjeng pemeteh intelektual ngenca, tapi arah kepatuhen ngikutken perentahna. Kata nandai i jenda ipake kata ginosko, si ertina mengetahui, memahami, atau mengenal. Kata enda labo sekedar meteh secara teori, ntah pe arah-arah fakta ya, melainken penandai si mbages arah pengalaman pribadi alu hubungan si intim. Jadi, penandai labo terjeng arah mengumpulkan data, arah ngoge, ntah pe arah megiken pengajaren arah kalak si deban. Tapi enda menggambarken pengajaren penandai arah kedekatan relasi. Penandai enda peturah kepatuhen ras kepercayaan si penuh. Artina, adi kita memiliki hubungan yang sangat dekat, misalna lit sahabatta dekat ke relasita ras hubungenta, pasti mbages kal sitandai ia. Janah sitandai ia labo arah kata kalak, tapi arah kai si ialami kita. Jadi kata ginosko enda pe bage nge, pengalaman arah relasi, are kepe turah penandai. E maka, adi sinen, i bas bahasa Junani, lit perbedaan kata nandai. Lit kari telu kata ipake guna kata nandai. Si pemena kata gnostos. Enda ertina itandai sebatas arah informasi fakta, arah data-data si rehna i darat nari. Berarti banci kataken penandai secara intelektual. Janah lit ka kata oida, enda pemahaman mental, kenca ngidah ntah pe pelajari sesuatu, berarti banci kataken semakin luas penandaita, pemahamenta, pengetahuenta, erkiteken kita mempelajari sesuatu. Lit kata ginosko, e merupakan pengenalan si aktif, si melibatken relasi ras pengalaman nggeluh. Banci kataken mengenal Tuhan karena mengalami. Kalak si memiliki relasi si sangat dekat dengan Tuhan, enda pasti teridah arah kepatuhenna dalanken perentahna. Jadi, arah kepatuhen e me ialamina Tuhan e. Reh bagesna kal tandaina Tuhan e arah kepatuhenna. E maka, labo terjeng pemeteh intelektual, tapi arah kepatuhen ndai tangkas kari penandaina kerna Dibata. Adi lit kin kalak ngatakenca itandaina Dibata, tapi labo ikutkenna perentahna, enda situhuna perbuak. Sebab iakuina Dibata arah biberna, tapi isangkalna arah perbahanenna, si ituduhkenna arah kinilapatuhenna ngikutken perentah Dibata e. Jadi meteh secara intelektual, tapi menyangkal secara perilaku geluh, enda perbuak. Ntah pe banci kataken terjeng omong kosong, hoax bage kira-kira. Jadi pengetahuan tidak sesuai dengan pengalaman. Jadi, kai si ikatakenna i bas kegeluhenna membatalken arah kai si ikatakenna arah biberna. Sebabna la sentudu si idalankenna ras si ikatakenna. Em de si ikataken Johanes enda perguak. Jadi arah si enda banci siidah tanda si jelas sekalak nandai Dibata, e teridah arah kepatuhenna, labo terjeng arah pemeteh intelektualna kerna Dibata. Sebab melala kalak jago erdebat kerna Kata Dibata, pemahamenna mbages kal kerna Kata Dibata. Tapi i bas perilakuna la teridah, labo ia patuh. Ternyata kalak si bage e lenga bo nandai Dibata. Janah adi sinen, kepatuhen merupaken bukti kita engkelengi Dibata alu sempurna. Bage nina ndai siidah kitab Johanes. Kalak si enggo nandai Dibata erkiteken relasi keselamaten si enggo ibereken Dibata man bana erkiteken keleng atena, ia mabai sekalak e menemukan kekelengen e i bas dirina sendiri. Seh maka kekelengen e reh belinna, bage pe reh turahna ka kesadarenna guna patuh. Jadi kepatuhen labo erkiteken keterpaksaan, tapi erkiteken kesadaren. Janah e me si mentransformasi kegeluhen gelah ngumban biak si tandai kita e. Sebabna motivasi patuh enda pe dah kam beda-beda ka. Lit deba patuh erkiteken biar, misalna bagi budak, patuh ia man tuanna erkiteken biar. Misalna lit ka nge, deba nari patuh ia erkiteken lit je kepentingenna. Soalna ka ia patuh biar terganggu kepentingenna. Tapi kepatuhen si nimaksudken i jenda, kepatuhen erkiteken keleng ate. Berarti e kepatuhen erkiteken kesadaren. Karena memang ingin, mau dengan dirinya sendiri dia patuh, bukan merasa terpaksa. E maka kepatuhen si e kepeken si iarapken erkiteken enggo tangkas itandai Dibata, si tangkas igejapken keleng atena, e makana e mbabai kita guna patuh. Jadi, tandana kita nandai Dibata, nina ndai jenda, geluhna semakin seperti Kristus. Sebab reh jelasna si tandai Kristus e, reh jelasna ka si umban biakna. E maka, ciri-ciri ntah pe tanda-tanda kalak enggo nandai Kristus, berarti dia juga semakin seperti Kristus. Adi sinen ndai selanjutna, kalak si nandai Dibata nggeluh i bas terang nina, sebab kegelapen e enggo lesep. Jadi bukti kalak nggeluh i bas terang, e me engkelengi senina. Bagi Kristus kekelengen kap, maka kalak si enggo nandai Dibata pe geluh nandai bagi Kristus, e me nggeluh i bas erkeleng ate. Kata engkelengi ipake kata agapeo, berarti engkelengi tanpa syarat, ras alu dem pengorbanen bagi si ilakoken Dibata. Jadi tanda nandai Dibata, e me engkelengi senina tanpa syarat. E maka adi lit kalak ngatakenca, tandaina Dibata, i bas terang ia, tapi adi labo keleng atena seninana, e masih dipertanyakan. Sebab jelas pe ikataken Johanes nina ndai jenda, kalak si nembeh atena seninana i bas gelap denga kap, amin pe secara biber iakuina ia i bas terang. Kata nembeh ate ipake kata miseo, artina kebencian. Enda nuduhken sangat tidak menyukai atau memiliki rasa jijik yang kuat terhadap seseorang yang merupakan ungkapan permusuhan yang mendalam seseorang terhadap orang lain. Jadi, adi lit denga kalak si ernembeh ate, amin pe ikatakenna ia nggeluh i bas terang, situhuna ia i bas kegelapen denga. Sebab pengakun babahna ngenca terang, tapi perilakuna i bas gelap denga. Pengakun biber dibantahkan oleh perilakuna. Pembuktian penandai Tuhan la bias kepe terjeng biber ngenca. Adi ernembeh ate denga, enda tanda lenga bo nandai Tuhan, tapi terjeng meteh ise Tuhan secara intelektual. Jadi, bahan PJJ-ta enda pe jadi introspeksi diri, menjadi refleksi bagi kita. Apakah tuhu-tuhu kita enggo nandai Dibata arah tanda-tanda si enggo ituduhken arah kitab Johanes enda? Jadi, enggo tangkas kal man banta. Tanda nandai Tuhan nina ndai jenda teridah arah kepatuhen. Jago kal pe kita nggargari kata Dibata, kepeken adi la kita patuh, e perguak nina. Nggeluh reh serina ras Kristus. Apakah berbanding lurus antara pemahamenta secara intelektual ras perubahan perilakuta? Apakah kita reh bagesna siangka kata Dibata, reh serina kita ras Kristus? Janah nina ndai jenda, kepeken kalak si enggo nandai Tuhan, ia nggeluh i bas terang. Kalak si i bas terang ia erkeleng ate, la lit i bas ia nembeh ate. E maka adi nembeh ate berarti langa ka bo tandai Dibata e. Jadi, si introspeksi dage dirinta. Apakah kegiatan gerejanta jadi sarana man banta nandai Dibata, ntah hanya sekedar nambahi pemetehta kerna Dibata? Jadi, adi enggo kari si introspeksi, enda kari banci maba perubahan i bas kegeluhenta. Pengarapenta, ya, arah bahan PJJ-ta enda, nambahi penandaita kerna Dibata, labo terjeng nambahi pemeteh intelektualta. Khususna i bas PJJ-nta wari enda, silakoken alu metode BGA, baca gali Alkitab. Adi kita i bas makeken metode BGA enda, ternyata labo ibesuri pengangkanta secara intelektual ngenca, tapi situduhken ka kari kepatuhenta arah ngerespon kata Dibata enda. Sebab lit kari je apa? Responsku. E makana, adi siidah respon enda konkret, jelas, terukur, dan dapat dinikmati. Berarti lit je aksi nyata. Jadi la terjeng pengakun biber, tapi inyataken arah perilakunta. E maka mari sibengketi tahap peteluken. Apa responsku? Ntah kai si kulakoken? Arah pesan-pesan si enggo idatken kita ndai, sibahan bentuk nyatana arah respon. Enda kita isampati alu alat bantu SDDT. S si pertama e syukur, mengucap syukur. Labo terjeng alasenta bersyukur, tapi apa yang mau kita lakukan sebagai wujud syukur kita. Doa, berdoa konkretna man ise kita ertoto, katawari kita si notokenca. Mengaku dosa, kai dosa kesalahan si enggo silakoken. Tandana kita introspeksi diri, bertekad, kai janji sesuatu yang baik yang mau kita lakukan. E maka mari sirespon kata Dibata enda alu konkret, jelas, dan dapat dinikmati. I jenda ibahan kami contohna syukur misalna. Bersyukur erkiteken Dibata e tuhu-tuhu erkeleng ate. E maka aku pe kusehken ka kekelengenku alu nampati anak kekelengen si sebelah rumah kami enda, si sangana sakit ia mekelek, butuh kal mbue duit guna pertambar. E maka kubereken penampatku 1 juta, i bas wari si pepagi kutaruhken ku rumahna. Konkret ia, nyata. E maka contoh-contoh si deban kari doa, pengakuan dosa ras tekad banci ka sinen bas slide enda. E maka mari silahken i bas PJJ-nta masing-masing, sibahan kari kerina responta, tandana la bas biber ngenca kari siakuken Dibata e, tapi situhu-tuhu situduhken i bas aksi nyatanta arah kepatuhenta man Dibata. Enda bahan PJJ-nta i bas minggu enda. Selamat ber-BGA man banta kerina. Mari ras kita ertoto guna nutup sermonta. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, arah katandu si enggo tangkas ialoken kami ras igargari kami. Mampuken kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami. Gelah tep-tep wari ertambahna penandai kami kerna Kam, dingen reh ngasupna ka kami ncidahken kegeluhen kami reh serina bagi Kristus, cidahken kami kepatuhen kami, ras tuhu-tuhu kami enda enggo nggeluh i bas terang alu engkelengi si lit i sekelewet kami. I bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.